Sława Szymborska, Małpa. Wcześniej niż ludzie wygnana z raju, bo oczy miała tak zaraźliwe, że rozglądając się po ogródku, nawet anioły grążyła w smutku nieprzewidywalnym. Z tego względu musiała, choć bez pokornej zgody, założyć tu na ziemi swoje świetne rody. Skoczna, chwytna i baczna, do dziś Grecję ma przez Y pisaną z trzeciorzędu. Czczona w Egipcie dawnym z Orionem pcheł w srebrnej od świetności grzywie. Słuchała, arcymilcząc frasobliwie, czego chcą od niej. Ach, nie umierania! I odchodziła chwiejąc rumianym kuperkiem na znak, że nie poleca ani nie zabrania. W Europie duszę jej odjęto, ale przez nieuwagę zostawiono ręce i pewien mnich, malując świętą, przydał jej dłonie wąziutkie, zwierzęce. Musiała święta łaskę jak orzeszek brać. Ciepłą jak noworodek, drżącą jak staruszek, przywoziły okręty na królewskie dwory. Skowytała, wzlatując na złotym łańcuchu, w swoim fraczku markizim w papuzie kolory. Kassandra, z czego tu się śmiać? Jadalna w Chinach stroi na półmisku miny pieczone albo gotowane. Ironiczna jak brylant w fałszywej oprawie, podobno ma subtelny smak. Jej mózg, któremu czegoś brak, jeżeli prochu nie wymyślił. W bajkach osamotniona i niepewna, wypełnia wnętrza luster grymasami. Kpi z siebie, czyli daje dobry przykład nam, o których wie wszystko jak uboga krewna, chociaż się sobie nie kłaniamy.